Kardom pini bertar jik tha pini prime time news chan bang pini le imoni teran pi aprang si bertang ton pen chapajur midam de aprang bertang kung pi arjik tha. APHL siya song pen Mahamaya constituency along klempang amay kang nipon. Surupatar MSC constituency ang kang palong niya polling along BJP asong at pen polling board level rally amay kipidopon. Panjan papering tiarong amekarang singatirang kisugat silang ijiapan Karbi Anglong Autonomous Council CEM apan kirapatrahang. Bertang kung PRJ galepit putot bertang tonpen chupajur midam snang. Mahamaya constituency ke parlo dong muka kalong Mahamaya constituency risoi jang mai pu Mongol sing tiron amithang hema long amatsi APHL si asong claim pangamai kang nipon. Pinini Pai Chriser Gaperni APHL si Mahamaya constituency youth president Mongol sing tiron amithang hema long amatsi executive amai kapon. Laso amay along Mongol Sintiran Matsi Mai Charipon Lapen APHLC Havar ke Had LE Secretary Ruby Singh Longhang Chetongdon Mahamaya constituency arlo polling station along an R2 ki dorkin Chetongdon Jasamet Bangso amay ki Papon lake non ki Vanjin Nilip in Koiraisier ni APHLC Indeng ke Thom Amhang ke Thek Ani Catalan Ponsi along Nilitum APHLC Mahamaya constituency Pintami Bangsuri ke Thom Susur Armu Pachetong Ponsia Pan Lapen APHLC asong Anso Sepang Tanjia Pansi Pini Mahamaya constituency Apuling Tin Pen Chingwai Chethan Ponpita APHLC Mahamaya constituency youth president Mongol Singh Tiron Pen Nang Pachinidon 15 nong Mahamay constituency pen executive meeting kang nipon ano non kiwang ji January ko Russia ni niltum dak hidung amay doji dak lasen pini nitum da bangso chi pangruma theke kiwang gadam gari motor la bangso chingwai pono la sedang nitum la bangso meeting long nitum dak harghat LA along nitum dak constituency pen bang suri ke thom ba chi tong donji niltum dak Mahamay constituency pen la pen la bangso meeting la bangso mai pilong kadokwe bang suri thong ke bak an leji sepin nitum along nitum da katong lana PS10 pen tamia along pen ke bang pharin along pen ke bang phar ko thom la son se pangrum et pen bang suri thom an leji lalo sepini da Karbi Anglong atokano korte la pen gir don same nang nitum same along tina constituency pen same anso se armu nang pachong don dia phang same nili pini Mahamay constituency along mai pu ben senang tum handa chuneng rilo la sin lam thela pan ching ton kalo BJP asong tumpen hinia polling chingrom se board level rally amai Paklangso community hall along kepedopon Pinini Pai Criner Gap por Pai Baji Siapor Malong Paklangso community hall asa hemalong polling hini chingrom pet pen polling booth level rally amai pedopon Labang somai kachari pon lukhiram rongpi lapen mai ki phalam theke jai pon Hunaram Singnar lapen alihi sarpo man pen kachetongdon KAACM Jagat Singh inti lapen ke theke dingatum chetongdon si mai along RDP don Lason si arni kyang stam por phai baji ki thoma por malong langteng community asa hemalong ta polling booth level rally pedopon mai ki chari pon lukhiram rongpi lapen mai ki phalam theke jai pon bida terang alihi sarpo aman pen kachetongdon KAACM Jagat Singh inti Manpeng aluhi Kisan Morcha amai phu Samson Timung Mohila amai phi Bina Rongpharpi Kaphu Katharpi Bokajan LAC Restock Pintu Data Rong Asaratum Pen Chinglok ke theke dingatum chitongdo Aluhi Sarpo KAACM Jagat Singh inti lapen aluhi tumpen lam theke jai pon lake Congress Tingkan kre pochari pen mote non ningkan ke thom BJP government kacharia wood development claim mu uta than pachini Self-help group atum apanta tangka suring koira phopi pa jaipon ronglo lapen ongdung PMAYG hemta longdun rintilo PM Kisan scheme ta longdun rintilo guest ta ke jo longdun rinti puta than pachini pon job card akam sita me claim dun longlo Surupathar MAC constituency angkang along residential school ta kimrang pon bomlo tanglo te pinso lapen arluso pangrumpet pen bang pharupli arisoi jang atum aphan ake joy pen charlie dun longpo All age pension ta pipon longlo ake joy pen sang ta pipon bomlo card ke do tum aphan
Arunodoi scheme ta ke ongdung aratatum longdun lo tangka kisu kachelang aphanta isia kar drone ponsi warsai longpon lo ke ongdung aratatum phan pupen chenglok pen pinang Karbi Anglong angkang kaching thur alam thi lamjai pon Lakhain Korapon Nilip Constituency ki Parlok Panjan Bepari Inti Arong Amikar Harrison Terang Asopo Rangsina Terang Kiso Kachelang Japan Kirap Kachahang Lakhain Korapon Nilip Constituency ki Parlok Panjan angkang Bepari Inti Arong Amikar Harrison Terang Asopo Rangsina Terang Pen Nangkachthana Tengke Nonsi Lo Charlie Bom Nerkep Angdeng Semsing Inti English School Rongagora alang kiso kacholong laki lang kisok damahot ing chinalong aking munpo patikung chok anchot sitame nona bangke kiso chiprekdak alang liking pakaok men etsi klo wang det aking munpo ke indri ponglo lapen aking soding tak ke men ok ke kloji si ing hang ringlo bonta apwa payatum se kacholang japan abidi kisung tektiglo Lasi Karbi Anglong Autonomous Council CM lapen man pengkedo ke tege dinga tumapan kachuning ri lapen ang rabek tha athe se kechelang japan lapen labang so kiso kemipen thurput un japan arna meher jume nang hang pidon thaputa korte injur kisar pusar doana phanta sika ke pet sitamen nang rabek thapu kiso kacholong mek ahema sora tumpen chuning report lapen humri tha 70866505664 lapen 8134851651 lapen 7896286569 Nilipen berta pangdakpon Anelson Rongphar News 24 Karbi Anglong Ini berta lapan sikang taniklo demi thakmi kardom